الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Dane al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz, para sepuh, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Wilayah yang sempat hadir, wabil khusus juga Bapak pimpinan Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan, seluruh anggota Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan yang sempat hadir, musyai'in, musyai'at rahimakumullah. Tengiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sami mengucap alhamdulillahi rabbil alamin. Walaupun dalam suasana ujan maraq niki. Ya, maraq ruen entun-entun doang, ruen ujan niki wah nggih. Tapi alhamdulillah, tiang pelungguh sami tican taufik untuk hadir. Gaweq selapuq keharusan tiang pelungguh sami, tanggung jawab tiang pelungguh sami tipaq keluarge, anggote tiang pelungguh sami saq meninggal dunie. Mudah-mudahan selapuq sambut gaweq nike adeq entican pahale berlipat-lipat ganda oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al jaza'u min jinsil amal. Ya, pegawean napi aran pahale nike tergantung eleq pegawean te. Ya, beratan jaq pegawean, insya Allah beleqan pahale te. Tebersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala juga tiang pelungguh sami masih tican umur, masih tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sehat walafiat. Mudah-mudahan dengan semua itu tiang pelungguh sami senantiasa taat untuk menggapai ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tengiring berselawat tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sami mengucap, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan berkat selapuq tiang pelungguh sami saq bace selawat eleq makbarah niki, adeq selapuq keluarge tiang pelungguh sami saq temakaman eleq makbarah niki mauq embal bau, mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, mauq maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus almarhum saq sampun temakaman niki. Al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz, para sesepuh yang sama-sama kita muliakan, tengiring bait sopoq ibrah, sopoq peringetan, pelajaran leman sopoq kisah saq teriwayatan isiq ulama-ulama. Araq sopoq imam, araq sopoq ulama, araq sopoq waliyun min auliyaillah, aran Al-Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Beliau niki adalah dengan alim, dengan soleh, dengan ahli ibadah. Ndeq naraq jelon kecuali beliau dalam keadaan puasa. Ndeq naraq malem kecuali beliau dalam keadaan ibadah. Ie saq tetu-tetu teparan aran qawwam, ie saq tetu-tetu teparan aran sawwam beliau niki. Luar biase ibadah. Laguq ejaq eleq catetan Allah Subhanahu wa Ta'ala, searan Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh niki termasuk dengan saq yaq tame nerake. Wal'iyazubillah. Maraq nike kerajin ibadah laguq jaq nie niki termasuk dengan saq yaq tame nerake. Di catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq saq maraq nike teperiak isiq malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng malaikat aturin dia. Ya, Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh sampunan rajin lalo ibadah silaq basene. Muq gitaq eleq catetan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pelungguh niki em tame nerake unin. Ane wah baintan ibadah. Puan den tiang pelungguh sami maraq nike ni teken nunasan. Barengkah de sembahyang tiang pelungguh sami caq. Em tame nerake wah percume unin teken. Laguq napi unin bejawab searan Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh, Eq tame nerake badeq, eq tame surge badeq, jaq urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaweq teciptaan tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq malik Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Saya diciptakan untuk ibadah. Ndeq uwah teciptaan untuk isiq surge atau isiq nerake. Urusan surge, urusan surge, urusan nerake jaq urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok eq tame surge, eq tame nerake, eq ibadah bae isiq. Ya. Kembali malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni minah ngoneq saq tulak nike, ternyate berkat saq ikhlas maraq nike, reden Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Berubah catetan jari ahli surga. Berkat saq napi? Berkat saq ikhlas maraq nike entan ibadah semate-mate karena perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, semate-mate karena perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, berubah. Ya, catetan nike tepiaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat reden tentunya. Jari ahli surga. Nengkejut malaikat nike. Ya, dateng jok Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh. Menasang Imam. Mangkin pelungguh mejaq, muk serioqan leq catetan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwasanya pelungguh meniki mangkin jari ahli surga. Engkah jari ahli neraka. Napi isiq Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh, alhamdulillah. Laguq ndaq berpengaruh sama sekali isiq. Ndaq berpengaruh sama sekali. Eq tame surga, eq tame neraka, tetep ya ibadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq. Laguq araq beq penasaran isiq. Araq beq penasaran. Kire-kire kenyengken saq catetan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike tiang tame nerake, napi sebab? Mun becerite siq malaikat, oh laeq kenyengken de saq berumur 15 taun, uwah dateng inaq de jok kamar de. Araq unin ndeq tesuruq, laguq baruq ndeq dengah nongkat, nae nendoang inaq de salampaq, piaq-piaq diriq de tedem. Piaq-piaq diriq de tedem, adeq de saq ndeq tesuruq. Sehingge dimin bukaq lawang inaq de burung de tesuruq, isiq de saq kenyengke tedem. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, lantaran nike doang silaq. Pire kali tiang pelungguh sami jaq pesakit angen inaq amaq de. Ya. Pire kali tiang pelungguh sami saq keleng inaq amaq de. Pire kali tiang pelungguh sami saq omeh inaq amaq de. Kerasan penulah dimit tesiliq siq inaq amaq de, wal iyazubillah. Ya. Berkat reden Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq saq aran Imam Abdul Aziz Ad-Dabbagh nike, baun berubah status saq mule jari isi nerake, jari isi surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka idup tiang pelungguh sami niki araq sekeq. Eq jari bele bantel. Sai jari bele bantel. Napi nike? Reden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cocok maraq malik, maraq basen Imam, ya, Ibnu Qayyim Al-Jauzi rahimahullahu ta'ala. Napi isiq beliau jaq? "La tahmil hammad dunya fa innahu lillah. Wa la tahmil hammar rizqi fa innahu minallah. Wa la tahmil hammal mustaqbal fa innahu, ya, baina yadayillah." Ya. "Faqad tahmil hamman wahidan, kaifa tardallahu." Ya. Sekeq doang pikiran. Napi berembe entan rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, ndeq tesusah bebani diriq enggaq doang isiq pikiran urusan dunie. Ya. Dunie milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, wah lain makom ulama-ulama saq maraq nike, mun tiang pelungguh sami jari neman sampai nike badeq nggih. Ya Allah, masih lelah pikiran doang tiang pelungguh sami. Masih lelah pikiran montor tenggalen tembe toq tadiq, berembe teteq petaek, berembe teteq pentun nih tiang pelungguh sami jaq. Laguq sok tuah enget, andit saq sekire-kire sopoq waktu susah laloq isiq urusan dunie, ndeq susah laloq kembeq, karena dunia niki adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah selapuq tatur, en banjir, en gempa, en napi juaq selapuq milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak akan terjadi segala sesuatu nike melainkan berdasarkan qada dan kadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu sampunan saq lelah laloq pikiran, demi tebadaq kene en gempa 10 koma sekian badeq kunin mangkin. Ai ndeq pikiran lalo ya silaq. Mun tiang pelungguh sami jaq ibadah bae silaq. Tegaweq taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan dunia selapuq nike milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah selapuq dalam catatan qada qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, la tahmil hammar rizqi fa innahu minallah. Ndeq saq santer lalo isiq lelah lalo pikiran urusan rezeki, kembeqen. Ya, semua itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala rida, lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala kayun, saq mustahil. Tidak ada yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, silaq bae. Berembe-rembe kemiskin te, berembe-rembe kendeq araq te. Lamun rida Allah Subhanahu wa Ta'ala, baun dengan miskin jari dengan sugih. Berembe-rembe kesugih te silaq. Lamun qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, baun tejari dengan miskin. Ibu ndeq perlu pikiran lalo ya searan rezeki nike silaq. Lamun tuah boyaq nejaq, serah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah talet pare, lamun tuah nowong, lamun tuah uli rawat eno ndaq dirabuq ejaq. Boyaq are no wat ndaq satawa akal, taran demi tanjak kedong put bilin nejaq. Ya, tikus lueq masih ning cara wat-wat. Lalo boyaqane belian. Cara araq batur nike ceriten, belian tukang usir tikus. Kebeleq upaq belian nike andang-andang. Napi unin belian nike, timaq dateng tikus lemaq anu pare tedoqane bae unin. Ya, tedoqane bae. Kedit laguq enae dekan kedit tedoqane bae unin. Kedit nuntun notoq nae sin totoq unin. Buke beleq jari andang-andang, mu makan-makan begabah batur araq sekarung mauq saq mule 3 ton, ya Allah. Ya. Anu perlu naraq tanu nendan ikhtiar tenggih. Teboyaqane oat, teboyaqane napi aran tesimbut te badeq kentan siq jaring care mangkin aden saq anu ndaq saq tanjak kedong put bilin nggih, tawakal nike jaq. Ya, jari maraq nike. Ya, ndeq saq santer lalo isiq pikiran rezekin, sengaq selapuq nike sumbernya satu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sugih miskin nike jaq ujian tipaq tiang pelungguh sami saq eleq dunie. Lamun tuah leq akhirat jaq lemaq, ya, lamun tuah leq akhirat jaq lemaq, ndaraq aran sugih miskin. Nggih. Ya, laguq sugih leq dunie niki, insyaallah mudah-mudahan saq araq manfaat ojok akhirat. Saq ketelun, basen ulama nike, la tahmil hammal mustaqbal, fa innahu biyadillah. Ya, ndeq selalah lalo pikiran napi jari, anak jari pun sekolah napi lemaq, jari dokter, jari pegawe, jari napi juaq, sampunan saq pikiran lalo ya silaq. Pokokne sekolah jaq. Ya, urusan masa depan jaq. Separuh jaq tiang pelungguh sami niki masa depan enggaq kenen kepeng. Nggih. Separuh jaq tiang pelungguh sami niki salah persepsi ente. Saq maksud masa depan tiang pelungguh sami jaq pegawean kecekepeng menang. Lamun care agame nike jaq, saq aran masa depan nike adalah mbe tipaq. Ya, mbe tipaq surge aran masa depan. Mun saq aran nike jendeq aran masa depan niki. Nggih. Ya, ndeq saq pikiran laleq silaq bija jari napi jari. Pokok nuh belajar, pokok nuh sekolah, pokok nuh tuntut ilmu. Insyaallah dengan ilmunya nike tedoen mudah-mudahan saq iye sebab mauq ridhen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari saq paling penting saq utame adalah teberusahe berembe entan tiang pelungguh sami mauq ridhen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun wah ridhe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kafaka wa agnak, isin ulama tu. Allah yang akan mencukupkan kalian. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan mengayakan kalian. Kemben? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Kaya. Maraq isiq saq tewasiatan Musa alaihissalam isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq empat wasiat. Wasiat Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq Nabi Musa alaihissalam. "Ya Musa, ihfaz wasiyati laka bi arba'atin." Salah satunya, ya, salah satunya, "Ma dumta la tara kunuzi qad nafidat, fala tahmil sabab, fala tagtanim sabab rizq." Lamun ndeqman gitaq kekayaan ke berkurang, malik Allah Ta'ala. Musa, ndaq pikiran mbe leman dateng rezeki. Ndaq pikiran mbe dan lembe leman dateng rezeki, lamun masih ndeqman gitaq kekayaan ke berkurang. Jadi maraq nike tiang pelungguh sami mangkin. Nggih. Ya, kepeng benang urusan lapuq nike jaq serah mbe jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Lamun ie sebab teridaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaq ie temauq doang tiang pelungguh, tiang pelungguh sami. Tengiring bedoe bahwasanya almarhum, ya, keluarga tiang pelungguh sami niki saq aran Haji Hasan nike mudah-mudahan termasuk dengan saq mauq ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, adeqn araq. Adeqn saq anden araq dose salaq, kodeq maupun beleq. Dengan sebab ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeqn teampun siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeqn tejarian jari ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Ya, kemudian atas nama keluarga, tentu almarhum niki manusia biasa merasa siq kenal siq tiang pelungguh sami, nggih. Ndeq jari malaikat. Saq aran jari manusia araq doang hilap, araq doang sisip, araq doang dose salaq tiang pelungguh sami. Mawinan nike ndeq neman sempat almarhum ojok selapuq pelungguh sami salaq diriki, ya endeng ampun maaf, tiang mewakili almarhum atas nama keluarga, tunasan ampun maaf, nggih. Saq kedue, anden araq utang piutang, beleq maupun kodeq. Tunas adeq bau jari pelanggar, nggih. Aneh, kodeq wong kan bawah niki jaq. Baruq papah maaf jaq kebeleq ndeq bebiaye sengaq. Papah niki jaq, nggih, nguni. Ya. Beleq maupun kodeq. Laguq lamun ndeq bau tunas, araq masih keluarga kance entiaq berurusan, kance entiaq pindahan, kance entiaq hiwalahan, ndaq sampe nike yaq jari peberat almarhum untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir atas nama keluarga matur jazakumullah khairan katsira atas kerauhan pelungguh sami. Tidak ada yang dapat kami haturkan kecuali doa, mudah-mudahan pelungguh sami tican pahala isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekaligus niki jari undangan tipaq seluruh anggota barisan Hizbullah Nahdlatul Wathan saq rapat-rapat dan seluruh anggota masyarakat, keluarga dan sebagainya untuk kita lanjutkan takziah tiang pelungguh sami di rumah duka sebagaimana biasa, mungkin sampai ke 9 harinya almarhum niki. Demikian mungkin hatur tiang, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.